Patal Fatulo Samoa Entertainment TV, mai Samoa le nei foi so fo. Ai mai so tapo inga tama matina matua. Te lava mo mai ai tato fasalonga le nei tula. Malo le soifua o sinen fa. Wali ali ane nei se tasi o maatele lava ili o ngā tutonu le ala vai o le vaitafe. O le ngase i mua. Ina ua o atu iai se tasi o ngā renga whaaola o le vaumatua ma pui ngā o le sisi o manga. Ma mea o lai au fiai ma manu whetolofi ai o manu whetalei. A le Societe o le Samoa Conservation Society. O le SSCS e tau la mua ai le sunga James Atherton ma le sunga Ioane e tuale o Samoa. Pei tai o ngā renga wha maula ta mai ai nei. O le awala savali lea ua wha ailonga o le tonga vau i mua na ngā lulu e wha atasiai ma le komiti o le aumanga o mua fau. E wha ailonga le Nature Trail at Mua Fau Conservation Area. Po o le awala savali whanua wha asao i mua. O le awala savali lea sa whaiai ngā renga wha mama le vaitafi o le ngase. E au fiai le ava esea o la au wha alafua. Ma toto ai la au masani a Samoa. Ma ava ese i pupepa maunga sa iai. O le awala lava lea, e tau watu i le vaitafe ma le maa tele lea o lo ta oto ai lea la vai. Sa wha au ngā e whai ma fuanga. E wha amata ai mea whai ngā ruenga ma mea taunga osi mai maa o aso ana mua a Samoa. O vea ai le te talanga o le awala sa vali fau lea i le tonga vao i mua fau. Ua maua ai le fuanga o le a avea o se tasi o mataanga ai o se mitanga o Samoa i ananga i whanua mai ana mua. Ai ole maanga, ole maama kua, one of the oldest maa le teimi ole foundation o kako island. E isi maa vape ngai ka ape solo ni Samoa, e maa isare mua, e maa si umu. Le whangamako maware si maa potentially it's another fuanga i whewhoringo le mea, le vaide i Waisingango. Mako sa vali ai o Yalawa, mako sa vali ai about 3 weeks ago. Mako mo e whaisi maa ngā le e whoringa mai e po iao se fuanga, e se waiunga se. Le sunga a Ioane e tuale, o le Samoa Conservation Society. Mai ua avea ai fo i lea o ngā ele ma whanua whaasau, e au fiai ma au vai o ngase. O le bloketi lea o whaatupe le Unia Europa, i le ngā ruenga whai whaatasi ma le Samoa Conservation Society, Samoa Recycling and Waste Management, ma le Samoa Women's Association of Growers. O whapena na langolango ma iai le Live and Learn Environmental Education i New Zealand ma Australia. I tala tulilo le fono whaaltau sanga le whakasa e ka le sia whaapotonga Kirisiano Samoa i Malua. O whaamawina i nei leisi whaaupoponga wana whaiwhi au Samoa to asfuluono. I le umane o le lato whaau unga whaapitoa le stona i sulfitu o me. O le sunga le whaiwhi au toi ina le aso tupa i o ngā utawai o le pulenga palau li malimtanga ruengo whaasale le anga. Le ana te ia le sauninga e whaapa i ai to whingo whaiwhi au Samoa. O le toa sfuluono e au fiaia so iwa sao wha i malfultua ia mei o New Zealand saute. Ata le mana makuini melio au kilani, Colin Faleto ese ma ai fala o apia. David Mafua malea o fasale le anga. Fa fo i ato nio matulanga o fasale le anga. Fa amoana fui maono masona siva fale alili sa fata si umu. Ioane Samuelu malfultua ia lufiolo tufanga le pa ma le pata. La au mila Tanielu mfala ninga au kilani. O limua a fue ma keiri o pia i sasae. Mika su e te o matali ilangi o whalea lili sa fata ma si umu. O atale i ataua matua whale o malua, pa ie le ngalo malola tasi, o loto whanga le pāle i pata, Paulo Sepuloni, mataufua whasale le anga, pele nato liu whau, Susana o le tuatane, Penny Manila ma Florence o Whaleata, ma sunga vite tuipoloa kalepo ma ferite o malua. O le mane o le whaau unga ma soai ma le whaafiufianga o le aso le na saunia e le mtanga renga o Whaleata. Ma ata ina le whelanu lanua e lo lato whaatino ina o le taunu umai o le tala le lei i Samoa. O le mtanga renga o Whaleata e au fiaid silia le 5 se lau o le ausiva. Le ana whaatino o le tala o le taunu o le tala le lei e au fiai Whaleata i sae Whaleata i sifo o le se fulu iwa o Whale sa o le amatanga renga. Mai lama i le fono le whakasai malua e fitus fulua whetala le au whai o se lenu so sain tau tupe ma senyai wa fua i atu nei foi e le whaalapoptonga o tina wata ua le tau tua popo ngā tangata mai le ka le sia whaapoptonga Kirisiano Samoa
mo le mtanga luenga le soifua maloloina. O le fsosani lea mai tina le whakasa, masane lava u whamtu at foi, I whale mai whaamatoto, le mtanga luenga le soifua maloloina. Inisio tala le tala tudiloa mo le whaamsinonga whanua mo swafa, wa te ena le whaamsinonga le tala sanga tua ilo. Ale fio anga o le vi sa le imoa, whaasanga ia whenga. O le mta upule winga le toa o i o whenga ma le vi sa le imoa. Ntal sanga i matai o le vi, e au fia i umu pati, mua au, le fue perenise, le levanga, whaavailo le sio, mua nguti a reupena, mua li ima whaipule o le vi sa le imoa. Pei tai o le tu te e mai le fio anga wa whenga, e au fia i maulolo tavi ta amosa, utu ta longa Charlie Ulia, pua lau no foa, ti pua i luteru, matua to lua, fataro keni, vai tumu ngal wafi, vau tu o Josefa, maulolo lino, fata enoka, talia wa fofonga, talia wa sovale, vau tu o Alfosio, leu talivai, leu ken ulia, leu mole, leu lavasa, fata Filippo, fata meuta, fata Vito, fata Viane, maulolo faifua, tala o ala nisi, va faiseleni, ulufale voka, ulufale foalo, matua ta vao, ma va faito lutasi. Ile fai ungal sui prestenel fam sinongo fanua maswafa le sunga afa masanga Michael Sonalole. Ile ilo ilonga o mau fausa fina wina ele itu tal sanga le visa le mo fa fanua maisi fa maunga sa maua foi ile MNRE. O nei fa maunga wa leva na ya ile MNRE mai ole o toe tu ina mai I neita o lumanga. O le tele o fa maunga sa tu ina mai neita o lumanga o fa maunga foi sa ilumo to lumanga al fam sinonga mua lu o lu tolu. O le isi tu silingia fa pe o ni maufou pe fa mata o no sui ai fa unga. O le maitau le vaenga leo le fa unga o le apilia se temata sivon tolu wa mausalim fa tu mawina. Ai mai se ai ele ito apilia le fa unga o me ta sivon tolu e tu te elevisa le moa. Le sa ta ita ia isa pa usae ma isi ma le tu te e sa veali ioane. Ele aini maufou wa tu ina mai ineita on manga. E ui le tele o wha maumonga o folsia mai e le visa le moa o le wha amsinonga e mulmultai wha I unga o mausali. O le wha I unga o meta sivon tolu e le ito e apilia e le visa le moa mai le ia I fo isalato fuatanga se ivanga nai le survey map o le tasiva wha tolu o lona winga o le wha I unga o le tasiva o no tolu mai le mawhai o na toe silingia e seisi wha I unga le wha amsinonga o le wha whanua le tasiva wha tolu o le fuatanga lea o le fitu se laulua tolu eka na ave mo le awa ai le o manino ni tua oi ai o le polo inga a le whaamsinonga mua e fua le tua oi e tu sai o le whai unga ta siva ono tolu ma te enai le talu sanga toi loilo ma tu ma wai pea le whaamalu malo ia o le whai unga le whaamsinonga mua la si ta silua ono whatasi o le aso se fulu lima o se te malua o lua tolu. Se tautua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo iaso atai au se wha poponga ai ma whaftai tuai I le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.